Muy buenas muchachos, bienvenidos a un nuevo video informativo. No sé si es informativo, pero es bacán. Lo que vengo a mostrarles el día de hoy es una página que me encontré el otro día buscando pues sonidos, efectos para los videos y cosas así, no sé qué pim, qué pan. Luego me voy por las ramas de los efectos de sonido, me cago de risa un rato y de repente ¡pa! Veo un video donde está un hombre en una página y hace tipo una canción. Eso tal vez lo ponga así para que lo veamos, o tal vez reaccione a uno de esos videitos, tampoco es muy largo. No sé, es gracioso. Entonces dije, oh, lo está haciendo en una página con unos emojis. Suenan los efectos de sonido, depende del emoji. Entonces yo quedé loco, yo quedé flipando. O sea, dije, no puede ser esto posible. O sea, qué locura. Miré un poco arriba. Voy a mostrárselos ahora mismo porque ni me acuerdo qué decía. Hoy voy a tener la cámara de este lado, más o menos. Yo creo que aquí estamos joya para poder ver y observar todo en el cuadro. Lo que decía es, don't you lecture me with your $30 website. No sé si lo leí bien, a lo mejor leí con mal espacio, pero bueno, es literalmente esa página. Entonces busqué eso exactamente y apareció. O sea, está exactamente igual. La cuestión es esta. Este es el panel de control. O sea, tenemos aquí todos los efectos de sonido por cada uno de los emojis. O sea, tenemos esto que es un espacio vacío, pero ojito al tema. Aquí empieza lo bueno. Tiene sus propios nombres. Le voy a un emoji. ¡Pa! ¿Qué pasa? Hermano, el Moai. El sonido del Moai. ¡Pa! Básicamente los ajustes. Lo de pausa, todo eso. Bruh. Boom. Varios de estos efectos son los que uso en los videos, muchos otros no, pero igual en una de esas creo que salgo los efectos de acá nomás y eso, porque igual los efectos son bastante buenos. Pero la mayoría los he usado, o sea, la parte de arriba. Ojo, el esqueleto de Minecraft. Estos aplausos están bacanes. Estos aplausos no son como los típicos que a veces pongo, sino son como... son como 5 o 10 palmas tal vez a la vez. What the dog doing? What the dog doing? What the dog doing? Y abajo, como pueden ver... Uy. Esto lo acabo de descubrir, hermanos. Con el... Tengo una idea. Con este mouse, lo que puedo hacer es que oprimo acá y pa. ¿Ven? O sea, no sé si se puede observar. Vamos a ver si va a eso. Como que desactivo la ruedita o algún mecanismo, no tengo ni idea. Pero la cosa es que la giro y gira así, mucho. Entonces voy a hacer eso con esa ruedita, lo que está sonando ahorita. No sé cómo lo hice, pero bueno, por ejemplo aquí. Muevo el scroll, se llama el scroll, hacia arriba. Hacia abajo, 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 hacia abajo. Si lo subo, hacia arriba, hacia arriba, hacia arriba, hacia arriba. Nos estaba viendo, hermano. Voy a tener que hacerlo de nuevo, cabrón. Pero bueno, esto es. ¿Lo bajo? Ahí con el scroll. Y eso, básicamente van cambiando las velocidades. Básicamente van cambiando las velocidades. Está bacán, está piola. Se pueden cambiar hasta los sonidos, porque ya al ser, no sé, como que cambia todo el sonido ya al ser así. Más rápido o más lento. Bajan unos cuantos decibeles. What the dog doing? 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 Hermano. Este hermano se puede joder de todo con esto, hermano. Y suena ahí de pana. Ya, por ejemplo, ahora vamos, en vez de estar jodiendo con eso, es que lo acabé de encontrar y como lo acabé de encontrar quería probarlo con el scroll del ratón porque de verdad es una locura. O sea, ustedes pueden intentarlo con lo que sea. Pero bueno, estos son los sonidos más comunes. Tin, puin. Ahí no sé si estará viendo el mouse, yo creo que sí, pero bueno, el mouse básicamente voy tocando cada uno de los que están haciendo la mano. Y
literal parecen los sonidos de un meme o de algún video si se quieren poner efectos de sonido, ¿no? God. Nope. Renew. 21. Este me gusta, no sé de dónde es. Boop. Mario Kart 64. Ah, lo bueno es que te dicen ahí arriba también, arriba a la izquierda, el nombre de donde viene el sonido. Entonces, si uno lo quiere buscar, God, cabrón. Eso está God, cabrón. Tiene un poquito de delay, eso sí, o sea, uno oprime el emoji, creo que lo que carga abajo y suena es un poquito demorado, pero no tanto, igual está piola, hermano. Ah, que no, esta es la mejor página que he encontrado en los últimos días. Yo creo que sí. Oh, hermano. Oh. Siguen poniendo más sonidos a esto. Es que es God, hermano. Aquí ya casi vamos a terminar, pero son bastantes, muchos efectos de sonido y son bastante buenos. O sea, muy conocidos y otros que no, pero son buenos. Bueno, estos son sonidos ya de los bloquecitos. Prácticamente todo. Vamos a ver. Es que es tan God. Y ahora se podrá darle a play, a ver. Don't you lecture me with your $30 haircut. ¡Oh, hermano! ¡Esto es fucking God! ¡Oh! ¡Mano! ¡La tremenda canción! Y ya básicamente eso sería todo. No hablo mucho, pero es que no tengo que hablar porque ustedes mismos se dan cuenta de lo que es esto. O sea, es la locura máxima en su máxima expresión sin tener que decir nada. Ustedes solamente lo aprecian y es God, cabrón. Usen la página. God. Aquí traemos pura calidad. La alarma. Vamos a escuchar qué fue lo que creé y yo creo que va a estar God, cabrón. Don't you lecture me with your $30 haircut. Hermano, había comenzado bien. Fuck, cabrón, esto suena God. Estrella de pana. Vamos a ver, listo. Último. Don't you lecture me with your $30 haircut. Hermano, esto es una creación infinita de sonidos para memes. Sigue sonando esta. Don't you lecture sí. me with your A ver $30 qué hizo este man. haircut. Fucking pro. Ojo. Locura, hermano. Viejo, aquí se puede hacer literal cualquier canción con sonidos de memes y esto queda como una fucking locura. Esto era todo por el día de hoy, espero que les haya gustado, espero que les haya encantado. A mí me refascinó esta página, tal vez utilice todos los efectos de sonido para los videos también, porque bueno, pues hermano, es como una cantidad infinita de... Bueno, no infinita, pero una gran cantidad de efectos de sonido que sirven para los videos y
Y están de pana, hermano. O sea, de hecho hay unos que casi nadie usa y son bastante épicos. Así que eso, agradecido con el de arriba por encontrar esta página. Muchas gracias por haber visitado este video de hoy. Besazo en la nalga derecha. Cuídense. Tomen agua, échense bloqueador y nos vemos en el siguiente video. Muchachones, chavalada, épicos. Marranos.